Şimdi hiç ifadesiz bir tane. Gözü kapatın. Şimdi kocaman gülüş. Direkt böyle mi bakmam gerekiyor? Evet olur. Bana da bakabilirsin, kameraya da bakabilirsin. Canın nasıl istiyorsan. Tamam. Merhaba, Zeynep ben. 33 yaşındayım. Böyle olmuyor ama 26 Nisan doğum günümdü ve arkadaşlarım benim için çok güzel bir doğum günü hazırladılar. Videoya almışlardı onu. Ben orada çok mutlu oldum ama bir yandan da çok üzüldüm. Çünkü video çok güzeldi gerçekten. Ama yüzüm çok kötü görünüyordu. Ondan sonra artık risk ne olursa olsun ameliyat olmaya karar vereceğim dedim ve buraya geldim. Öyle. Böyle anlatayım. Oldu mu? Güzel bir ameliyatımız var. Hazırız. Bakalım şimdi ameliyat nasıl gelecek? Ameliyathanede şu an anestezi hastamızı hazırlıyor. Ben de mutlaka ameliyathanede hastanın mimiklerini hep iPad'imle beraber ameliyat sırasında yanımda istiyorum. Böylece en ufak detaydaki hareketi bile ameliyat sırasında tekrar dönüp buraya bakmam mümkün oluyor. Bu hastamda gülümseme çizgisi çok güzel ama aşağıya ciddi bir çekiş var. Onu ön planda ortadan kaldırabilirsem ağız köşesinin daha yukarı çıkmasını ve dişlerin çok iyi gözükmesini bekliyorum. Özellikle buradaki gülümsemede, buradaki büzülme ve buradaki açıklık bunu daha iyi noktaya getirebilirim diye bir tecrübem, birikimim var. Ama bu hastanın kendi sinir ağı, ağaca benzeyen sinir gridi ve sinyalizasyonu ve orada açığa çıkan mikrocerrahi ile yaptığımız şey sırasında açığa çıkacak. O yüzden de çok heyecanlı. Üniversiteden 2 tane meslektaşım var bizi izlemeye gelmiş olan. Ameliyatın umuyorum ki faydalarının kısmi de olsa ameliyattan uyanır uyanmaz hastamızı da görebileceğiz. Özellikle gülümseme sırasındaki bu bozulma ve deformasyon ne kadar azaltırsak eğer hastada yüz güldürücü, sosyal hayatta fotoğraf çektirirken, gülümserken çok daha pırıl pırıl bembeyaz dişleri var. İnşallah onlardan daha çok görmek istiyoruz. Bizi de çok mutlu edecek. Ve her bir ameliyat için de tabii ki ayrı heyecanlanıyoruz. Daha duman üzerinde tutuyor. 15 dakika oldu. Mikrofon mu yok? Çalış. Evet. Evet. Dişini kocaman gösterin. Kocaman. Bakın orada 1, 2, 3 tane diş gözükmeye başlıyor. Görüyor musunuz? Evet, yaklaşık 2,5 saat süren bir ameliyat oldu. Hastamızın ön plandaki problemleri, özellikle gözünü kapatırken ağız aşağısının düşmesi, üst dişlerin gözükmemesi, gülmeye çalışırken önden sadece ortadan baktığımızda yarım diş gözükmesi, bir de üzerine üstlük hastanın ağız köşesini aşağıya doğru çekmesi ve bir deformasyon yaratmasıydı. Beklediğimizden bir miktar daha zorlu, daha çetrefilli bir ameliyat oldu ki bu sıklıkla olabilen bir durum. Nadir de değil ama önemli olan burada bu zorlukları aşıp
hastaya hiçbir zarar vermemiş olarak bunu gördük deminki ilk yatak başı ziyaretimizde. Hastanın ameliyatının yaklaşık 15 dakika sonrasında gördüğümüzde hastanın anestezi altında olması ve sinirlerinin sersemlemine ve zorlanmış olmasına rağmen ilk gülüşte 3 diş görebildik. Yarım dişten 3 dişe bu kadar güzel bir gelişim olması çok umut verici. Bu da gidişatın iyi olacağını gösteriyor. Geçici zayıflıklar ameliyat sonrası beklenebiliyor. Önemli olan aşağıya çeken, deforme eden sinkinezlerin neredeyse tamamına yakınını gidermiş olmak. Daha etraflıca iş, birazcık daha şişlik, birazcık daha zayıflık ya da sersemlik anlamına gelebilir. Önemli olan hastanın bir hafta, bir aylık o geçici iyileşme dönemi değil, bir ömür kendinden ne kadar emir ve ne kadar güzel bir şekilde yüzü gülerken bu ameliyat olmuş olmakla ilgili ne kadar iyi hissedeceği. İnşallah hastanın 1. günü, 7. günü bunları da paylaşacağız. O da sonuçların çok daha iyi olmasını beklerim. Yüz güldürücü ve yüz güldüren bir sonuç ve hikaye olması için elimden geleni yaptım. Bir yandan yorgun ama bir yandan da çok mutluyum. İnşallah sağlık çalışanı olan hastamız çok iyi bir iyileşme gösterecek. Buna eminim. Çok geçmiş olsun hastamıza. Hoş geldiniz. Zeynep Hanım kaçıncı gününüz bugün? Bugün 9 oldu. 9 oldu. Peki ameliyat sonrası süreç nasıldı? İlk 2 gün, 3 gün zor muydu? Nasıl? Ağrınız oldu mu? Oldu açıkçası. İlk yani hastaneden çıktığım gibi ağrım bayağı oldu. Ama sonra yavaş yavaş azaldı. İlk gün peki kaç puan verirsiniz onun üzerinden ağrınıza? Ya ilk gece çoktu. Hani gerçekten 10 verebilirim yani. Bayağı kötüydü. Tamam. Ama kulak bölgesinde. Kulak bölgesi. Elimde daha doğrusu. Sonrasında yavaş yavaş daha rahatladım. Ağız köşenize yaptığımız tek taraflı yüz germe işleminde de aslında oradaki dokuları kulak arkasına asıyoruz. O astığımız yerde de ilk etapta ağrı olabiliyor. Peki ameliyatın 3. günden sonra o ağrı kaç puana indi? Nasıldı? Azal. Hatta ağrı kesicileri bıraktım ben 3. günden. 3. günden sonra ağrı kesicileri bıraktınız. Çok olumlu. Peki onun dışında yüzünüzde bir şiş, morarma oldu mu mesela? Morarma olmadı ama genel bir ödem hali var. Bir şişlik, böyle bir dolgunluk hali çok normal. Diren kullanmadık sizde. Zannediyorum ameliyattan sonra 3. 4. gününüzde iç şeylerinizi aldık, pansumanınızı yaptık. Sonrasında da yüzünüzde sadece bu bantlaydınız değil mi 6-7 gündür? Cilt rengi çok dikkatle çekmiyor aslında ten rengi olduğu için. Bir yandan da şişliği, ödemi sınırlıyor. Şimdi onları alacağız ve durumunuza bakalım sonra. Tamamdır. Hemşirem güzel bir size tarif verecek. Oraya iyi bakmak için neler yapmanız gerektiğini harfi harfine yazıyor. Biz olabildiğince güzel şekilde ve gizleyerek kulağın hemen önüne gizledik. Sizin tabii başörtüsü kullandığınız için bir yandan avantajınız var ve yara iziniz gözükmüyor. Ama başörtüsü olmasaydı dahi saçın örttüğü ve gizli kıvrımlara gizlenen bir kesi. Ve 1. yıla doğru neredeyse hiçbir şey belli olmuyor yani. Dolayısıyla siz de iyi baktığınızda o en iyi şekilde iyileşecektir. Ve gittikçe güzelleşen bir yara izi olmasını bekleriz. Şimdi karşıdan baktığımızda çok daha simetrik bir görüntü var. Burada ameliyatın 8. 9. günde aldığımız faydanın daha bazı hastada %30'unu alıyoruz, bazı hastada %60'ını alıyoruz. Ama sizin ağız köşenizin ameliyat öncesine göre yaptığımız asimetrik germe ile beraber daha simetrik olduğunu görüyorum. Başladığımda yanılmıyorsam yarım dişle başlamıştık. Yani güldüğünüz zaman buradaki bütün o sinkinezi ve felce bağlı olarak o işte 33 yıl önce olan bir yarım diş gözükme, üst dişte gözüken diş sayısı yarım gibiydi. Şimdi kocaman bir gülmenizi isteyeceğim. Kocaman gülün. Kocaman gülün. Evet, neredeyse 3,5'u bile zorlayan bir diş sayısı var. Aslında sizin hikayenizde şöyle olmuştu. Ameliyattan hemen uyandık. Ameliyattan hemen uyandığımızda 3'tü. Ondan sonraki 2-3 gün sinirlerdeki sersemliğe bağlı 2 dişe düştü. Ama şimdi 9. günde tekrardan 3-3,5 diş oldu. İnşallah bir daha kocaman gülün. Sağlıklı tarafta 2, 4,
4,5 diş, 4 diş artı buranın karanlığı gözüküyor. 4,5 diş diyelim biz ona. Şu an 4,5'a 3,5 gibi düşünebiliriz. Çok güzel mesafe aldık 10 günde. Bu tabii çok sevindirici. Sizin ameliyatınızda da 30 yıl önce, yani bebekliğinizde olmasına bağlı sinirlerle ilgili ekstra zorluklar vardı konuşmuş olduğumuz, ama 9. günde bile bu kadar toparlama çok iyi bir gösterge. Ve bu sersemliğin atılmasıyla inşallah çok daha güzel, çok daha simetrik bir gülümsemeye kavuşacağız. Benim internette bir egzersizlerle ilgili yüz felci egzersizleri diye bir videom var. Onu uygulamak yeterli olacaktır. Ek olarak bir fizik rehabilitasyon uzmanının koçluk yapmasının hiç zararı olmaz. İmkan varsa siz, çünkü hemşiresiniz bir yandan. Buna temasınız ve erişiminiz de çok daha kolay olacaktır normal bir hastaya göre. Ama ben gelişimi çok olumlu görüyorum. Güle güle, güzel günlerde kullanın inşallah. Gelseniz aynada göstereyim size. Ameliyat öncesi başladığımızda burada çok ciddi bir büzülme var. Ve üst dişleri sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, neredeyse 5 dişe yakın orta hattan baktığımızda sağlıklı tarafınızda. Burada sadece üst dişin sadece neredeyse yarısı gözüküyor. Yarım diş gibi, yani en fazla ilk dişin biri gözüküyor. Kocaman gülümseyin. Baktığımızda 1, 2, 3, hatta 3. dişin yanında biraz daha zorlarsak eğer neredeyse 3,5 dişe yakın var. Şimdi yarım dişten 3,5 dişe 9 günde çok çok güzel bir mesafe. Hele bunun sizinki gibi ince sinirli 30 yıl önce olmuş bir ameliyatta olması beni çok mutlu ediyor. Sersemliğin atılmasıyla daha da iyi gidecektir inşallah. Çok geçmiş olsun. Teşekkür ederim.